Ullaaq tunniussisoq. Pinngortillugit nutaat. Kingullermi Asimi inuuneq aallakaatikkatsigu Tuapatsaat sissaani Agathe nukkani Kristine ilagalugu qissattartut takuagut. Eqalunnik immiussinitsinni pisaqanngitsoorput. Eqaluutaat Agathep oqarneratut unnuakkut aatsaat kiinnerusarsimagamik. Maniitsumut qanilligaluttuinnaagaluarluni. Johannes Rosingip Ujup Asimiinnerup inummut pingaarutaasa ilaat aamma kingullermi oqaluttuaraa. Uagutsinni ilikkanngikkunikkit. Karraninitsinni Mimip Piitallu Asimi pilinniartarnermi ilisimasassat kinguaanut ingerlateqqinneqartarnerisa pingaarutaa oqaluttuaraat. Massakkut pissarsineruvugut suli. Kuulinnguaninitsinni Aqqalup Sofiallu aasaq manna Kangerlussuarmi panertulinniarsimanertik oqaluttuarivaat. Tassa manngarusuttuartuartalernikuuvugut. Nunaqarfeqalamminnitsinni Hansip Susannillu illuaqqamik imminerminnut ilaruttaminnullu pingaarutaa oqaluttuarivaat. Uani immikkoortumi illuaqqanut tikeraat saallattaassavagut allanillu aamma sammisaqalaartassalluta. Ukioq manna ukioq immikkuullarippoq. Covid-19 ukioq manna atuulluni inuppassuillu nunanut allanut feriarnissartik taamaatinnikuuaat. Taakkununngalu ilaapput aamma Tuapatsaarmiut. Feriagut allanngortinnikuuagut aamma uagut corona pillugu. Marloriarluta allanngortitsivugut allatut ajornartumik. Tassa Danmarkimut juulli feriassamaarnikuugaluarpugut aamma aasamut feriassamaarnikuugaluarpugut kisianni nikisippagut taakku marloriarluta. Taava nuuliaannarpugut tassa qanittumi Nuummiippugut sapaatip akunnera. Taava massakkut suli feriarpugut, tassa massakkut illuara allilernikuugatsigu ikioqatigiilluta aniga taanna sanasorisaratsigu allileramiuk suliarerujoorpaa taava uagut. Feriagut atorlugit illuara suliarinerani najorujoorparput qasuersaajutigaluta soorunami ikiugassatigut ikiorlugu taava eqqarsarpugut aamma maanga qanittumut tuttunnialaarniarluta. Ilimanarpoq aqagu pisukkialaassasugut apeqqutaavugut sila. Kisianni tassa suli feriarujoorpugut eqqissiviillu tamaani atorparput. Tuapatsaani aasap ingerlanerani illuaraq atorluarneqartarpoq. Ilaqutaasullu aamma sanasortaqarnertik atorluarpaat. Artigi suliartusi una? Illuaqqat ilua poortorujoq. Aa. Allissutaat. Illuaraq ilarujoorparsi. Tassa. Joo. Ippernit. Joo. Unnuami qatsoruttornerani innarfiuneq ajorpoq uani qaannguamut pilluta uigalu isiginnaarsuartarparput. Sumi tamaani misartut, aalisakkat, eqaluit, puisit, sorpassuit, innarfiuneq ajorpoq tassali nuannertangaarami. Isigisaq tupinnaannartoq nunarsuaq taama nuannertigisoq pinnertigisorlu. Nunaqarferalak Petersenikkut illuaraqarfiit eqqaatungaalu pillugu Uju ima eqqaamasaqarpoq. Oqaluttuarnermini Rinkimik taasaa tassaavoq Hansip angutaa. Innaaqqap akiani kangimut illusinnerulaartumi. Saqqaat tungaani. Tassa illuaraqarpoq Rinkikkut kangerliumaneerannguaq iluatsillugu. Aammami alianaaqigami. Aamma isortoq qiterpasissuaniikkami. Isortoruna imaannaanngitsukasik. Ole Brandtip atuakkiamiamini Supoorfimmi taammagu taasimammagu tupinnanngilaq. Tassaana Ukiumilumi. Una Maniitsumi Napasup tungaanut ikaarniartilluni imaannaanngitsupilorujussuusartoq. Kitaata malinginik, maliarsussuinik, taanikinnerunngitsunik maliarsuttarami assarnaallaraangami. Taavalu ulimukartillugu Sarfaq majorassimaarni itsisoorsuarnik maliarsorujussuaqartarami Sarfap arlanganeri. Tassa takkia Maniitsup pequsivissuaq takkia. Soorunami Maniitsup eqqaa piniagassarpassuaqartarpoq aalisagarpassuit assigiinngitsullu. Ukiut kaajallakkiartornerannut sumi sumi. Tassa tunisassiassanik piniartillutik. Tassa sumut nikerartuartarput kisianni siuaaminni taakkua angallatilunnerugallarami ornittakkatik ilitsoqqussatik aamma ornigartuartuarpaat maannamut. Nunaqarfaalammi illoqaqqamik eqqannguani Hansi nulialu Susanne qassusiareerlutik eqalulerisut siuliani takuagut, eqalummilli immattoorsimannguatsiarsimasumik pisaqarsimasut takulaassavagut. Una pajutatun. Susunguneeqqat. Usimasukasangun. Kingullilinngitsoorsimasoq. Ila. Ilaanni ilaquttatta ilaat Aasianninngaanniit maanngartarput. Ilaanni Nuumminngaanniit maanngartarput. Tassa ataatsimoorfigisarparput illuaraq. Nuannersorujussuusarput taamaasilluni, inuppaaluulluni. Aamma angajoqqaakka ajunngikkallaramik, tamaanga aamma feriarnissaq kajumigilernikuugatsigu ataatsikkut feriassagut aaqqissuuteriarlugit, maaniikkaalluta ilaqutariittut. Taava qatanngutigiit aamma ajunngikkallaramik tamaanngallattaartarluni ilaanni Nuumminngaanniit tikeriataarluni sususi unnuiartortunngooq, tukkuiartortunngooq. Tassa nuannertarpoq. Taamatut ilaqutariittut ataatsimoorfigalugu. Taavalu soorlu sarsuasoqaannaavittarami oqarneratut. Taava tikittoqalaarluni aamma allanik nuannertarpoq. Kaffisoqatigalugit, oqalorujooqatigalugit. Taava isersimaalaariarlutik ingerlaqqittarput ilummut silammulluunniit. Annerpaamik ilaqutariittut ataatsimoorfittut piliniarfittullu manna aasarsiortarfipput najortarparput aasakkut. Ukiakkut nillertinnissaata tungaanut imaluunniit umiatsiaq qaqinnissaata tungaanut tassa periarfissaqaraangatta ulluinnarluta unnuillutaluunniit aasap sinneranut maanngallattaartarpugut. Siallileraluarpat anorlerluni. Aamma nuannertarpoq aamma siallersumik taamatut silarlualaartumik maani asimiilluni illuaqqamiilluni ingammik. Qaasiataarnata, tujorminata isersimaarujoorsinnaagatta aamma. Tassani aamma nuannertaqaaq aamma silarlualaaq maaneerujoorluni. Kisianni pujooriniarluni silarlualaartillugu nuannerunnaartarpoq aamma ullut arleraangata pujoorutissat aamma isumaginarsisarami. Kisianni tassa ajorineq ajorparput. Silarlukkaluarpalluunniit maaniinnissarput. Nuanniinnartarpoq. Nunaqarfaalammiut isortumiikkamik tassa eqqaminnut tuttusiorsinnaasarput arlaannut umiatsiamik aallanngikkaluarlutik. Uanilu takussavagut pisunnerminni ilaatigut assilisimasaata ilaat. Tikeraartoqalerluta maani ilaqutaat ikaani Tupertalimminngaanniit tikittut. Aa, misilinngilassiuk. Hansi, qanoq una eqqaani taanna vitsi imaattugassaasaq misilinnginnaq. Ilimagigaanni imertanissimassasoq. Kuulinnguani aamma tikeraartoqarput. Kuulinnguani meerartaasoq Miilu aamma meeraqatiminik tikeraartoqarpoq. Illuaqqallu silataani trampolinimik ikkussisimariaramik atorluarneqarpoq. Diana, trampolin, aa? Qanoq ilisarpit, Miilu? Qanoq ilisinnaavit? Qulissinnaavit? Meerartaat silagissuuppataani trampolinimi pississaarujoortut inersimasut grilleriniarlutik piareersalerput. Aasallu ingerlanerani grilleriminertuulluarsimagamik qallunaaminertorniarput. Grillerusaarpusi? Suu, ammartagut. Uagut perliliu. Salloq. Asimi kattuarneq ajornarami ilaa, Miilu? Qassinimut akuerpit? Otte. Oo, maaniilluni illuaqqami. Qanoq ippa? Ha? Illuaqqamiilluni. Joo. Suuppisi? Sumi? Ikke. Pisartarpisi? Ja. Uju, sulerisitinnuna? Nissiliortunga. Joo. Nissik nutaaq. Annaaqqammerakku Kangerlussuarmi maqaasinarnermi. Nissiliortunga. Joo. Tamanna aamma asiarfigilaartarparsi? Aap, suu. Joo. Tamaangallattaartarpugut. Nuanneqaaq. Ilaqutereerfigiartulaarlugu immaqa. Suu. Joo. Anita, suliorpit? Uku Frankfurterillu umimmaanaqaaq. Aap. Umimmaalluneqaaq. Aap. Maani Sofia suliortutiginagilli. Qattunaamernit. Joo. Joo. Aasarsuaq kalaaliminertortuarlusi immaqa. Umimmattuinnangajavikkatta Kangerlussuarmi qattuteqqalaarlusi. Aap. Isikkiissuarlu. Ukiup ingerlanerani siulitta piniagassat assigiinngitsut malersorlugit inuujuartarsimapput. Ullutsinnilu suli taama aamma pisoqartarpoq. Ammasaq nalliuppata ilummut kangerluit paavinut ammassiarlutik. Eqaluit nalliuppata kangerluit qinngorpasinnerusortaanut. Tassa tamakku malittariuaannarpagut uagut maannamut utoqqakasinngulersugut. Atalisimaannarpugut aammami pinngitsoorsinnaannginnatsigu ullormut kalaaliminermi tamussilaassalluta. Taavalu ukiassakkut tuttut aammalumi kingusinnerusukkut 64 kingornali umimmaat takkuttalissarmata tassa kalaallit anersaavata ullumikkut inuusut sunnersimaarpai piniariallaaraat tassa ukiussamut ukiup ingerlanerani inuussutissaminnut akuilluartaramikkit. Makkulu naasut soorlu kuannikkut assigisaallu. Karraniinnitsinni Mimip Piitallu illuaraqarnerup iluaqutissartaasa ilaat, pitsaaqutaasalu ilaat pillugit imatut nassuiaateqarput. Qangaanerusarmi una illit soorlu angajoqqaappit nalaanni ila tappikani aallaartarallarami tupermiittarsimagamik. Taava suut tamaavisa ila oqorutit suut tamaasa nassarlugit tassa aallaariartortarput. Uagut illuaraqartinnitsinni tassa ila peqqutaa ukioq naallugu taakku atortussagut tassaniissapput. Suu. Taava tikikkutta atoqqeriaannaallugit. Tassa massakkut taanna pitsaaqutaa Maniitsumi oqorutigut maanga nutsertariaqarnagit illuaqqatsinniiginnartussaammata. Taanna allannguutigivaa assut pitsaasoq. Nammineq toorama anaanaga assorsuaq nersortalernikuuara taamanikkut tupiinnarmi aallaartarallaratta qatanngutigiippassuugatta taavalu pinngitsoraat naalungiarsuttaqartuaannartarlu tamakkua atortussaat oqorutit tamaviisa tupit tamaasa nerisassat atisassat qatanngutigiippassuit tamakku atisassaat nersunartarsimaqaaq tamaasa nassarlugit aallaarnialeraangat. Massakkutut illuaraqanngikkallarami. Taava ernguttatsinnut, ernguttagut maaniikkaangata sapinngisaannik tamanik ikiuutitittarpagut, nammineq ikiuukkumasarput, aasaq eqqaavara niviarsiarsuaq 4-nik ukiulik. Taamaalilluni panertorsuarnik eqqussueqataasoq ilaa. Qanorluunniit aalisakkat iliorlugit, pujuukkat salillugit, ilaanni majuussuillutik eqqussueqataallutik. Tamakkununnga tamanut peqataasarput. Taamaalillutillu mikinerminni ilitseqqullugu ilaa aalisakkanik qanoq paarsineq qanorlu suliaqarneq ittuunersoq. Immami angalaarsinnaanerit, umiatsiaani angalaarsinnaanerit, aasaq aamma ikumaartitsisinnaanerit tamakkununnga allaat ilaa ilinniartitsissutigisarpagut, aanaakkulluunniit pilluarnartorujussuuvoq kinguaariinnut, uagut siuaasatsinnik ikiornutagut aamma uagut kinguaatsinnut ingerlateqqinneri. Aasarmi oqartarpunga, eqaluit pissarsiagut assorujorujussuaq qujanarput kisianni uagutsinni pissarsiaq annerpaarpaasarpoq isigalugit kinguaagut, ernguttagut aamma taamatut naleqartitsillutik nuannaralugulu pinerat. Isumaqarpunga taanna tunniussinnaallugu pilluaa annerpaajusoq. Nunatsinniuna aasaq assut pingaaruteqartoq. Ujup kinguaami pilinermik ilinniartittarnissaata pingaarutaa aamma imatut oqaluttuarissavaa. Ukiorsuaq qatsisimareerlugu, najoreerlugu, aasallaraangat tassa uanga oqartarpunga ukiumili aasamut pilersaarusiulereertarpunga toqussanngikkunga imaattariaqarpunga. Utoqqaliartorninni nukima nunngutai suli pisinnaagallartillugit aammami eqaallisaatigisarakku timersorneq kisimi eqaallisaataannginnami. Ippassaaninnguakkut Hans V. Kreutzmann Kangaamiormiu oqalunngusiarpaluttoq ilumuuippoq. Itsarsuarniilli piniartoq eqaalluinnassuseq timersornerujorujussuarlu. pigisarisarpai inuujumalluni. Imarsiortilluni qaannamik eqaalluinnartuusariaqarnera pillugu timaarsuanilu oqilalluinnarluni nassallaqqissagaanni. Tamarmik timersornermik aallaaveqarput, itsarsuarnillu taamaapput siuatta inooriaasiat. Sanngiikkuni tamakkunuunatigut sungiussisimanngikkuni inorsarujorujussuassaaq. Pissaqassutsimigullu. Taamaappoq. Siuaatsinni kingornutarput taanna. Taannaannaanngitsoq aamma pinngortitaq ilapilerujussuaq sumi, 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 sumi. Aamma nikerarfigisaramikku. Uanga namminerisanni illuaraqavinngilanga. Pissutigalugu una Maniitsup Kommuniugallarmat tamavissuat aasap riartornera aasallumi ukiallu ingerlanerani nikerarfigisarakku piniakkakka sumi. Taamaammat tupik atortorujorujussuunikuuarput. Appussaasarluni tuttunniarnerup kingulliit naajartulernerani ukiarsalikulullaraangat qiilagallaratta tujormini piunnaarlugu. Tassa nikerartarama. Una illuaraq ornikkuminartaqisoq aliannaaq meeraanermilli najortagaq. Aamma pinngortitaq sinnersua taanna takujumallugu angalajuartuartarpugut nuliarigaluara uumagallarmat kinguaagullu ilaanni nassarlugit. Tassa sungiusimaannarparput taanna. Kangerlussuup timaarsuaassappat, Kangerlussuussappat, kangeq tikikkumagutsigu avunga Maniitsup Kommuniugallarmat kingornalu allaat Nuup killeqarfia tikillugu. Tassa angalaaluffigiuaannaavittarparput, takorusutarput, ornikkusutarput. Pinngortitaq alutornarseriaannartarami arlaannik nikilluni. Qaammarissiartuaarluni kissatsikkiartuaarluni ulloq aallarnersaraa. Nunami.